Perlak pengalas. produk pengalas, ada handscoon, ada bengkok, ada hand sanitizer, Spot putum. dan spot putih. Langkah pertama itu mencucikan baik. Skip. Tidak. Ya, Bersihkan sekarang. Nanti dia titik darah penghabisan tuh. dia. Langkah kedua, sikap pasien. Ya. Selamat pagi, Bu. Selamat pagi, Sus. Baik, perkenalkan, saya Prawasani. Saya mahasiswa perawat dari PTS Indonesia. Keterangan saya sini akan melakukan tindakan dokter. Jika Ibu lebih merasakan lebih Ibu bersedia? Bersedia, Sus. Baik, Ibu bersedia, saya menyiapkan alat dulu. Baik, Sus. Permisi, Bu. Dua. Sudah. Cukup skip. Ya. Baik, Ibu, saya akan datang di lab. Di situ baru Ibu menjalani. Baik, Sus. Tarik nafas.